條片係講解下點樣去create 同 manage 啲 category 嘅。嗱，咁 mouse over 落 product 咧，然後 click 去 category 嗰度。咁然後咧，你見到原底已經有啲 category 都有 main category、subcategory 有兩層嘅。咁我哋可以做咗 1 2 3 4 5，是但打咗個名先啦。Create。如果你呢度唔揀邊個係 parents 嘅 category 咧，suppose 佢係一個 mother category 嘅，即係好似呢度咁樣。F&B 係 mother category，subcategory 喺佢下面，你見到前面係有一橫喺度嘅，咁就係 drinks and food。咁我 for example 我而家 create 啦，然後 and then 我呢個新嘅 category。咁然後如果我想係喺呢度下面再 under 佢一個 subcategory 嘅，咁我又是人打個名啊，咁然後我揀翻個 mother category，然後 add category，咁樣就 create 咗個 category 㗎啦。咁我而家 create 咗個 category 咧，我等翻佢先，因為呢啲係唔 suppose 會有嘅 category 嚟嘅。咁如果我哋揀咗個 category 咧，又點樣 assign 翻落嘅 product 度咧？咁我會喺另外一條片嗰度講。